Au vata kei talatala qase Naca Tuicaucau. Talatala qase Naca, vakavinavinaka na siga nikua ni kemuni tale ga lako tiko na timi Israel. Aleluya. Na 2019 oqo. Amen. Kerea mada ga mo ni vakabula mada ga vei ira na lai sarava na nomuni interview. Vakamacalataki kemuni ka ni wasea mada ga na excitement ni tarai kemuni tu oqo na vakarau lako Israel. Aleluya. Taumada au vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi ni siga nikua ni rawa ni dua na opportunity soli vei au ena yakavi ni siga nikua, meu mai tukuna mada ga na vinaka kei na talei ni Kalou oqo ena yakavi ni siga nikua ena loma ni interview oqo ena yakavi ni siga nikua. Vakabula tu yani vei kemuni e dua beka e sarasara tiko mai ena yakavi ni siga nikua. Taumada meu vakamacalataki au mada, na yacaqu ga o talatala qase Naca Tuicaucau, turaga ni Solomoni. Rua tiko na luvequ ena yakavi ni siga nikua, vakawati sara vei Radini talatala qase Fani Tuicaucau, marama ni Sovasova mai Taveuni ena yakavi ni siga nikua. Talatala qase, na nomuni lako na yabaki oqo ni cava, ni tuvatuva ga na yabaki oqo se ni sa vakanananu tu mai kina na yabaki sa oti? Aleluya. Taumada au vakavinavinakataka na Kalou na opportunity oqo. E dua na opportunity, dua na gaunisala, dua na ka au sa vakanananutaka tu mai dua na gauna balavu, na gauna au se tiko kina mataivalu, vakasamataka na 2008, au a lai cakacaka sara yani kina i Kenya. Au a vakavinavinakataka na Kalou na yabaki ya ni a digitaki meu a lako ena meu lai fire support vua na dua na kabani e lako tiko i Afghanistan, na tu Afghanistan. Qai na kabani oqo ratou lai tereni sara i Isireli. Bau kacivi tu kina na yacaqu meu gone ni Viti duadua ena loma ni lakolako ya. Ia au vakavinavinakataka na Kalou na oti ga e vica na siga au qai tauvimate. Au qai sega ni rawa ni lako, mani lako tale kina dua na noqu itokani ni cauravou ni Naitasiri. Au a sa nanuma tu ni sa na yaco ga i kea na tatadra ya. Dua na vanua keda nanamaki kece tu kina, dua na vanua keda dau veilakova kece tu. Ia au vakavinavinakataka na yakavi ni siga nikua ni dua tale na opportunity vaya me soli vei au ena yakavi ni siga nikua. Bera ga ni daru mai cava, dua mada ga na bula iko via bolea ena sarasara mai. Aleluya, na via bolea ga e dua e vakarorogo tiko mai ena yakavi ni siga nikua. Iko beka e dua iko nanuma tu, iko mo tatadrataka tu beka mo butuka na vanua oqo ena yakavi ni siga nikua. Au vakavinavinakataka na Kalou ni dua na loma ni soqosoqo.